Bareta alas 12, DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta ng Ngunyan, DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang Martes po ngunyan. Pet sa unong sa bulan kan Oktubre 2024. Ini po ang Bareta alas 2 asin kami ang sinumagling mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Dainiba. And outside lang sa tanda kulang mga bareta sa lado lokal. Albay 2nd District Congressman Joey Sarti Salceda ang primerong nakapagsumitir ng COC asin Kona sa pagkagobernador sa probinsya Canalbay. Comelec Daraga, siniguroan kahandaan asin magiging matrangkilo ang filing kan COC asin Kona sa munisipyo. Albay 2nd District Congressman Joey Salceda o kaya Kapitan Norberto Abion kang Barangay Lambali, Legazpi City nangapudan sa sayang mga residentes na regular na magbayad ng konsumo dahil sa pinutulan ng kuryente ang bilog na barangay. Kamalig Commander Center o Command Center, formal ng pinag-inaguraran kasubagong aga. OCD Bicol pinagkomendar ang Kamalig LGU sa siring na inisyatibo. Sa headlines kambareta sa Lado Nacional, Presidente Bongbong Marcos Jr. stable pamanggirari ang approval as in trust rating sigon sa survey. VP Sara lagapak ang approval as in trust rating sa third quarter survey. Defense Secretary Gibo Teodoro isinulong ang pag-amyendar sa espionage law. Eroplano narapak sa rapado kan bagyong Julian sa Batanes. Sa ibang nasyon, tulong lugar sa Israel pagdeklarar na closed military zone. Baretang Sports NBA Hall of Famer Dikembe Mutombo gadana. Yan ang headlines lang sa detalye sa mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa detalye sa bareta sa lado lokal, ay sumiter na ang Certificate of Candidacy and Certificate of Nomination and Acceptance sa Commission on Elections Albay ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarti Salceda para sa kargong gobernador kang probinsya. Ini sa pagi ni Attorney Rodolfo Jong Bonafé Jr. kung saan sinda ang primerong makandidato para sa May 2025 midterm election na nakapagsumitir ka na sabing mga dokumentos. Sa mensahe ni Attorney Bonafé, maigot ang tugon kang kongresista sa iya na maging simple at solemne bilang pagkapailing nin suporta sa Comelec. Sinabi ni Bonafé na bago pa man mag-alas 8 nin aga, nagalat na siya sa luwas kan opisina kang Comelec bilang pagsunod sa kagustuhan ni Salceda sa naipahiling ang entusiasmo na pagserbihan ng probinsya asin halion naman ang mentalidad kan last day sa kama-file ng COC asin Kona. Si Congressman Salceda ang may nominasyon alis sa partido ni House Speaker Martin Romualdez na Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Nagpahayag nin kahandaan ang Commission on Election Daraga sa pag-akseptar kan Certificate of Candidacy as in Certificate of Nomination and Acceptance kan mga aspirante para sa alkalde, vice-alkalde asin mga konsehal kan munisipyo. Sigon kay Daraga Comelec Election Officer Andy Toledo, maigot ang sa indang koordinasyon sa manlain-lain ng mga law enforcement agencies, partikular na sa Daraga Municipal Police Station para masiguro ang pasiorden ang durasyon kan nasabing aktibidad. Nangapodan si Toledo sa mga aspirante na siguruhon na kumpleto ang sa indang mga dokumentos para maging makaskas ang magiging proseso kaini sa indang opisina. Inabisuhan man ni Toledo ang mga Daragenyo na maging kalmado asin maikmat sa palibot mantang sinda ang nagpromisas na sisiguruhon na magiging matrangkilo ang filing kan COC asin Kona na nakasunod sa rules asin regulation kan komisyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation.
Nangapudan si Kapitan Norberto Abion kan Barangay Lamba, Legazpi City sa iyang mga residentes na magbayad kan sa indang bulanan na konsumo sa Barangay Power Association o BAPA. Ang bayag ni Kapitan Abion ginibo matapos sa sagirari na maputulan ng supply ng kuryente sa indang barangay dahil sa daipa na si settle ang bayadan sa Albay Electric Cooperative para sa mga bulan in Hunyo asin Hulyo 2024. Ipinaliwanag ni Abion na nangalas siya kung atatakar lang kawon ang systems loss sa sendang barangay dahilan para maglobo ang sendang babayadan na konsumo. Sinabi na Abion na kadaklan sa sendang mga residentes dahil nagbabayad din bill kung sa inipigtaong ehemplo na sa bulan in Hulyo sobra sa sanggatos na mga household sa Lamba anday nagbabayad kung kaya uminabot sa maabot man sa 444,000 pesos ang kay po na bayadan sa Aleco. Sinabi na Abion na piginguan niya na masettle na ang gabos na mga bayadan sa Disyembre asin bubuwian na niya ang pagiging pamayok ang BAPA sa sendang barangay sa pagsasabing dipisil ini lalo na kung dai man nakikipagkooperar ang nagkapira kan sa iyang residentes. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Formal ng pig-inaguraran asin pig-bendisyonan kasubagong aga ang Kamalig Command Center sa Barangay Salugan, Kamalig, Albay. Sigon kay Alkalde Kaloy Baldo, ang fasilidad ang narealisar sa tabang kan Department of Public Works and Highways na may pondo na 70 milyon pesos. Katuyuhan kaini na mapakusog ang response kan LGU sa kada bes na may kalamidad na matama sa munisipyo mientras na plano ninda na ibugtak digdi ang monitor kan mga closed circuit television na babakalo ninda asin ikakabit sa manlain-lain na parte kan banwaan. Presente sa aktibidad si Office of the Civil Defense Bicol Regional Director Claudio Yucot kung saan pinagrekomendar niya ang LGU Kamalig sa pagkakaigwa kaini bilang pagsunod man sa paragraph C 23 kan Republic Act 10.12.1 na dapat na ang mga probinsya, munisipyo asin syudad ang may command center dahil sa digdi matitipon ang mga impormasyon kan sitwasyon sa palibot na bibilog ang mga desisyon na ipapalakop sa lugar kung dapat na magrani ang mga response agencies. Sa dagdag niyatong baretang lokal, 92 na mga ayam asin ikos ang naging benepisyaryo kang ginibong libreng spaying asin castration kan Albay Provincial Veterinary Office kan Sabado sa Farmers Bounty Village sa Kabangan sa Kamalig, Albay. Sigon sa nasabing opisina na kapag castrate sindanin 22 na ayam asin 39 ikos, mantang 11 man na ayam asin 20 ikos ang na-spay. Sinabi ni Animal Health and Regulatory Division Head Dr. Manny G. Victorino na nagtibidad parte kan pag-obserbar kan World Rabies Day na may katuyuhan na makontrol ang pagdakol ka mga atama ng hayop sa probinsya. Apeda kini mag-opresir man ang AVO o Albay Veterinary Office nin manlain ang serbisyo arog kan libreng anti-rabies vaccine, dog foods asin nagdistribute nin flyers asin brochure manungod man sa responsible pet ownership. Sa giraray na nagkondukta nin enhancement training for lupong tagapagpamayapa ang lokal na gobyerno kan Daraga, Albay na pinag-organisar kan Department of the Interior and Local Government o DILG, Municipal Office sa pamayon ni Municipal Local Government Operations Officer o MLGOO6 Maria Cecilia del Puerto. Sigon kay del Puerto, pigtawan doon sa nasabing aktibidad ang pagpakusog nin kapasidad asin kapabilidad kan mga opisyales kan barangay kaibahan ang miyembro kan lupong tagapagpamayapa para sa epektibong implementasyon kan katarungang pambarangay sa saindang mga nasasakupan, partikular na ang pagsettle kan daipang pagkakasinabutan. Naging resource speaker sa aktibidad sinda LGOO7 Jervin Nubio, kan DILG Camarines Norte asin PCMS Frank Paul Bobis, Chief Investigator kan Daraga Municipal Police Station. Ang aktibidad pinartisiparan kan mga kapitan, barangay secretaries, barangay violence against women o VAW desk officers, magin iba pang miyembro kan lupon sa mga barangay sa munisipyo. 5 mga munisipyo sa probinsya kan Albay ang natawanin rekognisyon na naideklarar bilang
drug cleared as in drug free kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Sigon sa Albay Police Provincial Office kay Banan Digdian Banuangang Kamalig, humilyar malinaw malilipot asin nito. Ang sabing deklarasyon resulta kan matrayumpong implementasyon kan anti-drug campaigns asin community-based rehabilitation program sa na nagpapahiling nin maigot na pagtatarabangan kang kada lokal na gobyerno, mga law enforcement agencies asin komunidad. Ang awarding ginibo kasabay kan Regional Bida Dialogo and usaping Bida 2024 ceremonial recognition sa Sorsogon Sports Arena sa Sorsogon City kung saan pinanginutan ini ni PRO5 Regional Director, Police Brigadier General Andre Dizon, PDEA Bicol Regional Director Edgar T. Jubay, DILG5 Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr., asin si Attorney Louis Toldanes, ang Assistant Regional Director kan National Police Commission 5. Sa giraray na ipinairarom sa ensayo ang mga personahes kan 9th Infantry Division kan Philippine Army kasabay ang mga kapulisan hali sa manlain-lain na probinsya sa rehiyon manungod sa human rights-based approaches to the implementation of the Anti-Terrorism Act of 2020 Caravan. Sigun sa komandansya, obheto kan nasabing aktibidad nasa giraray na ipasabot sa mga otoridad kung paano ang pag-implementar kan Anti-Terrorism Act mantang wara ni nababayular na diretsyo kan tawo. Kaibahan sa mga tinukar digdi an manungod sa pagtipon nin mga ebidensya, case building asin iba pa manungod digdi. Tinauan doon sa aktibidad an importansya kan transparency, accountability asin pagprotehir sa mga diretsyo mantang piglalapag an mga imbuelto sa terorismo. Ang nasabing inisyatibo, pagpapahiling kan suporta sa commitment kan gobyerno na maibusol an international human rights standards mantag pigre-resolveran ang security challenges sa rehiyon. Mga tugang primerong parte yan kasatuyang bareta alas 12, mga bareta sa lado lokal. Ang bareta na to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, bakalis lamang po kani. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Seda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kapikana. Adrian Seda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Ngayong
Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, diskarting uragon ang kaipuhan. Diskarting Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa bareta niya ito sa lado nasyonal, namantinir ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang stable na approval as in trust rating sa ikatulong quarter kan taon base sa survey publiko sa Asia. Nagbabasa na nin sarong puntos ang approval rating kan Presidente halis sa 44% siling man ang sa iyang trust rating na naging 32% gikan sa 33%. Ginibang payag survey poon September 15 sagkod September 19 sigon sa publiko sa Asia ang sa giraray pamangiraray o inflation pamangiraray ang nakaapekto sa overall performance rating ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Padago sa pagbabaan approval as in trust ratings ni Vice President Sara Duterte na pwedeng ikonektar sa mga kontrobersyal na kinaimbuwaltuhan niya sa ginibong pahayag survey kan Publicos Asia poon September 15 sagkod September 19, buminagsak sa 40% ang approval rating ni VP Sara sa ikatulong quarter kan taon gikan sa 46% sa nakalihis na quarter. Nabawasan man in 8% ang trust rating niya hali sa 41% naging 33%. Nagkapira sa kontrobersyang kinakaatubang kan Vice Presidente ang may kinaaraman sa confidential fund. Sa ibang baretang nasyonal, nagapilar si Department of National Defense o DND Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa mga legislador na amyendaran ng espionage law kung nasyon para maging epektibo ini maski sa panahon nin katrangkilohan. Sinabi ni Teodoro kanaputon may kinaraman sa mga aligasyon na sarong Chinese spy si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Maski dahi pa napapatunayan kung si Guo sarong Chinese spy, sinabi ni Teodoro na importante ngunyan
Taiwan padusan ang espionage sa panahon ng peace dahil ang espionage law sa Pilipinas epektibo sa durante kan panahon ng gera. Tinawan niya nindo na dapat amindaran tulos ang espionage law para mapadusahan asin makairo ang gobyerno nin tama para kortaron ini. Sinabi pa niyang maliwanag na bako Pilipino si Guo. Ikadua, pinarsipikar niya ang mga dokumento para magsaginsagi na siya sarong Pilipino. Asin ikatulo, active co-conspirator si Guo sa massive illegal criminal enterprise kung sa inahali ang gabos na illegal activities. Higpahayag ini kan Defense Chief sa sidelines kan inaugural Balangay Forum Safeguarding Philippine Maritime Interests sa Camp Aguinaldo sa Quezon City kan kasuhapon. September 30 sa pagdangog kan Quad Committee kan nakaaging simana, pinaluwasan video kan naging entrevista kan Al Jazeera sa Chinese tycoon asin self-confessed spy na si Xi Jiang na nagabulgar na antinangkas na mayor sarong Chinese spy na si Guo Waping. Sarong sadit na eroplano sa Basco Airport sa Batanes ang narapak dahil sa sobrang kusog kan paros na darakan bagyong Julian. Mahiling sa Facebook ang ipighiras ni Batanes Governor Marilu Caico ang pagrapado kan bagyong Julian sa saindang lugar. Sinabi niyang sobrang kusog kan bagyo sa Batanes. Mag-aagasindang rinapado kan Typhoon Julian. Dago presiden sagod 20 million pesos na reward o premyo ang gobyerno sa mga makakapagtaon ng impormasyon para sa ikakadakop nin mga smuggler as in hoarders nin mga agricultural products. Sigong kay Agriculture Spokesperson as in Assistant Secretary Arnel de Mesa na sirarom kang bagong lay na Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, may kukonsiderar ang economic sabotage na hoarding o smuggling nin sobra 10 million pesos nin agri-products. Nakapalaman pa sa bagong lay na mga mapapatunayan na guilty, maampang sa habang buhay na pagkakapreso na daing pigrekomendar na piyansa asin pagpapumultahon ng 5 beses na kantidad kung nakumpiskar ng mga produkto. Halimbawa, sigun sa opisyal, kapag ang kantidad ka nakumpiskar na smuggled goods 100 million pesos, papamultahon ang mga smuggler nin 500 million pesos. Pipatutukan ni Philippine National Police o PNP Chief General Romel Francisco Marbil ang mga potensyal na PAGs o private armed groups na posibleng magamit sa pagpawagas nin kariribukan sa nagraraning eleksyon. Sigun kay PNP PIO Chief Colonel Jean Fajardo na posibleng maging mainit ang 2025 midterm elections, lalo na posibleng magkamiridbid o magkakapamilya ang magralaban-laban sa eleksyon. Kaya tugon na nanggad ni General Marbil na tutukan ang mga PAGs na pwedeng gamiton kan mga publik o politiko sa pagpawagas nin takot asin kariribukan sa kanya-kanyang probinsya. Mantang sinabi ni Fajardo na apisar kan mantinidong nasa normal alert status ang PNP sa ngunya na aldaw kan pagsumeter nin Certificate of Candidacy o COC. Pigtatauanin buwelo pa man giraray ninda ang mga police commander na iitaas ang alert level sa saindang nasasakupan depende sa sitwasyon. Posibleng magduman sa Thailand ang mga kongresistang namamayo sa House Quad Committee para kaurunon ang nagpamidbid na Chinese spy na si Xi Jiang sigon kay Quad Com Overall Chairman na si Surigao del Norte 2nd District Representative Robert H. Barbers na nagsabing anlakdang sa indang napag-urunan. Sinabi ni Barbers na kamautan kan sa indang plano na mabuting kaya ni binulgar ni Xi na kapareho niyang espiya kan China si dating Bamban Mayor Alice Guo na inapod niyang Guo Waping. Siringman, sinabi ni Barbers na daing kasiguruhan kung tutugutan sinda kan Thai authorities na makampang asin makauran si Xi. Dahil ang digdi, hinaga ni Barbers sa mga magaganig kong ahensya arog kan Philippine National Police o PNP, Department of Justice o DOJ, o kaya mga opisyalis kanimbada na magipag-uro na sa sendang counterpart sa Thailand para makuha ng testimonya si Xi na makakatabang sa investigasyon kay Guo.
Kaipuhan na iparehistro ang mga makandidato an sa indang social media accounts, magin an accounts kan campaign team ninda. Ini ang sinabi ni Election Law Professor Attorney Alberto Agra, may kinaaraman sa nagraraning eleksyon. Sigon kay Agra, kaipuhan maiparehistro ang nasabing social media accounts bago ang Disyembre, lalo na kung gagamiton ini sa pagkampanya o pagpapamidbid kan mga kandidato. Ang gigibuhon kan Task Force KKK. Halimbawa, day ka nagparehistro pero nahiling na nagkakampanya ka, tatauanin show cause order. Kung natadai ka ninda kakasuhan, saro pang epekto iyo ang kasuhan kanin election offense o i-take o i-remove ang site sigun pa kay Agra. Pagirumdum pa ni Agra na dai maikokonsiderar na kandidato ang madalagan sa eleksyon, asin nakapagsumitir na ini nin sertipiko di kandidatura. Magiging sarong kandidato sana siya kapag nagpuuna ang campaign period. Sa bareta nato sa ibang nasyon, tigdeklarar kan Israel military ang nagkapilang lugar sa border ninda kan Lebanon bilang closed military zone. Ang nasabing mga lugar, kinabibilangan kan Metula, Misgaev, asin Kefar Giladi sa northern Israel ang border ninda kan Lebanon. Sa nasabing lugar, makusog nindang pigbabawalan ang paglaog kan si Isayman. Ang nasabing desisyong ginibo matapos na itaas ang tensyon entre kan Israel asin mga Hezbollah fighters duman sa Lebanon. Baretang sports, gadana ang NBA Hall of Famer na si Dikembe Mutombo sa edad na 58 anyos. Kinumpirmar ni NBA Commissioner Adam Silver ang pagkagadan ni Mutombo dahil sa brain cancer. Sinabi ni Silver na dai malilingawan ang pagiging matibay ni Mutombo sa depensa, lalo na sa pagiging greatest shot blockers as in defensive player sa historya kan NBA. Naging 8-time NBA All-Star player ini, asin 4 na beses na ining nanggana nin Defensive Player of the Year Award. Poon 1991 sa 2009, nagkawat ini sa NBA sa mga team kan Denver Nuggets, Atlanta Hawks, Philadelphia 76ers, New Jersey Nets, New York Knicks, asin Houston Rockets. Mantang ini nagkawat pigtatabangan niya ang mga kababayan niya sa Democratic Republic of Congo. Nagtindog siya Dumanin Foundation kan 1997. Siring man, nagbukas siya nin mga eskwelahan asin ospital sa paagi nin charity. Nagsirbi siya bilang primerong global ambassador sa NBA. Kan Oktubre 2022, inanunsyo niyang nagpapabulong siya kan sa iyang brain tumor. Sa tuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, swivel anapod sa imbensyon kan Estados Unidos sa dugong o kaya dagdag na screen na nagagamit nin portable monitor technology. Ang swivel pwedeng isugpon sa mismong screen kan sa imong laptop o computer para sa mas kombinyenteng paggamit kini. May kakapasidad na i-rotate sa 360 degrees, compatible ining gamiton sa mga Windows, Chrome asin Mac laptops. Ang swivel dakulang tabang sa mga personang nagatindir nin Zoom call o nagtatrabaho nin importanteng project dahil kamay kakayahan ining makapagtaon nin multiple asin screen real estate. Ang swivel pwedeng babakal sa kantidad na $339. Storya na iiba. Nakapagrehistro nin world record ang sarong Chinese city dahil sa rinibong drones na ginamit para sa sarong drone art show. Ang Yanbian Korean Autonomous Prefecture ang pinakabaagong record holder kan titulong largest aerial image formed by multi-rotors o drones. Ini matapos na magpalayog nin 7,598 drones na nagpo-project nin manlain-lain na imahe sa kalangitan. Ginibo ang drone art show para sa ika-72 na anibersaryo kan Yanbian Korean Autonomous Prefecture. Nagkapira sa mga imahe na nabuo kan mga drones ang Great Wall of China, dragon, tiger asin an official flower kan Yanbian an azalea. Flash
Oktubre 1 kan taon 1898, 1898, kampinunan ang peace negotiation sa pagultanan kan Espanya asin Estados Unidos para makabilog nin sarong kasunduan asin mapugulan ang gera sa manlain-lain na parte kang kinaban. Kaibanan sa mga tinukar, ang mga polisiya na ipapautob sa Pilipinas bilang pagpuon man na pagtaonin katalingkasan sa nasyon sa nakalihis na pananakop kan mga Kastila. Bagatugang yun na pang kabilugan kan sa tuyang alas 12 ng mga bareta. Sinipansing kinalap sa DCGB News Bay. Sa pangarang kastang nakaibanan sa pagsurat ng bareta, Angel Mustasa, naman sa News Bay, sina Jenny Matthew Baliran at sina MJ Jaresco. Hello kay Ronald Dadula, magandang tanghali mo mga idol. Sabi niya, magandang tanghali Ma'am Jasmine. And siyempre mga tugang, sa pangarap po kan bilog na tropa ka Mega Force Patrol, lalo technical katuwang tadyan mga tugang si Jun Napulis, DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez at pong IT. Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries. Asin itong mga marginalized